Ndasubiye kubaramutsa mwe banywanyi mukurikira iyi mboneshakure yacu ari nayo yanyu Shiramatsiko TV. Ni imboneshakure imwe rudende dushikiriza inkuru n'ibiganiro utaronka ahandi. Uyu ni umwanya w'amakuru agezweko ari kuvugwa ngaha mu gihugu c'u Burundi, aho ino mboneshakure yacu ari nayo yanyu Shiramatsiko TV ibategurira amakuru ahambaye cane aba ari kuvugwa mu bisata bitandukanye, aho twibanda cane cane ku makuru aba ari kuvugwa ku gateka kazina muntu, aba ari kuvugwa mu butungane, aba ari kuvugwa mu cibano, aba ari kuvugwa ku mbuga ngurukana bumenyi, aba ari kuvugwa muri politike ndetse n'andi yose mutamenye mwa mwaranyegejwe turatohoza amaze tukabashikiriza ido n'ido. Twabateguriye amakuru ahambaye cane, aho benshi bibaza ko igihugu gitwarirwa siho gitwarirwa. Iryo jambo ry'umutwe nk'uko twabibabwiye ngo ryakunda kuvugwa na Hussein Rajabu ashaka guhumuriza ababa bahuye n'ibibazo batewe n'ubutegetsi bubi bwa Petero Nkurunziza, abaha n'icizere ko wabateye izo ngorane atari we aza kuzibakuramwo, kuko kubwiwe igihugu camye gifise abagabo bakoresha ijunja n'ijambo ryabo iyo bikenewe. Natwe mu kinyamakuru cyacu twahisemwo kubasangiza izi ntahe turiko turahabwa n'abatandukanye kugira zifashe abarundi batari bake kuva mu mwijima wa politike, boye kwita umwansi utariwe kandi ntibite umukunzi wo bimbira icobo. Imvo y'igandagurwa ry'ababikira batatu bo mw'iparuwasi ya Kamenge. Nk'uko isoko ryacu ryabitubwiye, ikigo c'ababikira co mu Kamenge coba cari gifise ivuriro rikukira igihugu c'Ubutaliyano mu buseruko bw'igihugu ca Kongo, bakaba bitaho abatishoboye mu kubaronsa imiti, bikavugwa ko bavura neza nk'uko bagenzi babo babikora ku bitaro biri muri komine Kiremba mu ntara ya Ngozi. Bivuye ku nteguro ya Petero Nkurunziza yo kuzokwitoza ikiringo ca gatatu, yarabona ko bishobora kutazomworohera abanyagihugu bakavyiyamiriza bivuye inyuma, na rirya yabona ko umugambi wo guhindura ibwirizwa shingiro wariko uramusezerera kandi biboneka neza ko byari byananiranye. Yarabona kandi ko kugomorora inzego z'umutekano ngo zirare mu banyagihugu bitazokoroha kuko bose batari abaja biwe, niko kwiga uko yotegura urwaruka rw'imbonerakure zihumyi zizoja kwigishwa ibya gisirikare. N'ubundi harabaye intambamyi kuko imyimenyerezo aho yabera hose mu gihugu hagira abasemera ko urwaruka ruriko rurasukwa mu nteguro z'ubukozi bw'ikibi, niko kwiga uko iyo myimenyerezo yoja gukorerwa hakurya mu gihugu kibanyi ca Kongo, aho benshi twamenye nka Kiribondazi. Uwo mugambi ngo watwanguye mu ntango z'umwaka wa 2014. Urwo rwaruka rukaba rwigishwa n'abanywanyi b'umuhari FDLR tuzi nk'interahamwe, kuko bamwe mu bo mu nzego z'umutekano mu Burundi bari banse ico gikorwa. Interahamwe zari zahisemwo kuko zozigisha uko bazokwica abantu bunyamaswa kandi atakinya. Amakuru avuga ko muri iyo myimenyerezo hari abagiye barakomereka bigasabwa kuvurwa. Umukuru w'ibiro bikuru by'iperereza w'ico gihe General Adolphe Nshimirimana yarasabye ko izo mbonerakure zovurwa hanyuma impapuro ziyishurizo zikazanwa mu Burundi kugira bya bitaro birihwe. Ngo amafaranga baheraniwe amaze kuba umurengera, ibyo bitaro byaranse gusubira kuvura abakomeretse, niho hatangura gukoreshwa iterabwoba. Ababikira baranana ahubwo batangura gutegura uko bashira muri raporo iyo ayo mafaranga yagiye ku miti bavuje izambonerakure. Ubutegetsi bwa Nkurunziza bumaze kubibona uko bwaciye butegura umugambi wo kubagandagura mu ntumbero yo kubazibya. Ibara riragwa mu kwezi kwa Nyakanga 2014. Integuro yo kwinjiza interahamwe mu Burundi. Ugukorana hagati y'ubutegetsi bwa Nkurunziza n'interahamwe byahavuye bifata uwundi murindi, hajamwo ivyumvikano yo kuziha inzira mu Burundi zigatera igihugu cibanyi c'u Rwanda. Niho byaba ngombwa ko urukurikirane rw'ayo makuru ruja ahabona kugira uwo mugambi mubisha uburizwemo. Isoko ryacu ryatubwiye riti hari umukozi w'iperereza yari umwizigirwa cane kwa Petero Nkurunziza, niwe yari yahawe igikorwa co gukurikirana ibya Kiriba Odas. Niwe yari afise uburenganzira wenyine bwo gufata amasanamu y'ivyariko biraberayo kugira abizanire sebuja arabe uko ibikorwa byifashe. Abandanya ati igihe kimwe Mutama yaramutumye ibyo nja kumuzanira, ngeze aho yambwiye niho nabona imodoka irimwo wa mukozi w'iperereza aje. aba ariwe ampa bya bintu. Nk'uko muri système dukora ntibirekuwe kugira ibyo ubaza naho byoba ari ibiguteye amakenga. Aho niho natahuye ko wa muntu ari uwo muri système mu bo twita agent double. Yatubwiye ko ibyo bintu harimwo amashusho n'amasanamu y'ibyabera muri Kiriba Orders, uko byashikira Nkurunziza na Romeo byaramushikira. Ngo haciye haba inama ya système yiga aho cishwa amakuru ajanye n'urupfu rwa barya babikira n'icari cinyegeje inyuma yabyo kugira wa mugambi ubutegetsi buhebe kandi bureke. Ibihangange byari muri iyo nama byahurije ko ayo makuru yocishwa ku iradiyo RPA Ijwi ry'Abanyagihugu, ariko bigakorwa mu buryo bitaboneka ko ayo makuru yazananye muri CNDD-FDD. Nguko uko amakuru yashitse muri RPA. Bob Rugurika yamaramara ku bwa système. Bob Rugurika yamamara ku bwa système. Ubw'isoko ryacu ngo Romeo yamye yipfuza gusubiriza mu ndumane iradiyo RPA ku kigoro yakoze bakiri ku rugamba mu kwigira iradiyo ironka amakuru atosanga ahandi. Ikindi naco ngo ni uko harimwo abanyamakuru wasanga batakongatajwe n'amacakubiri y'ubwoko nk'ayo wasanga mu bandi. Umuyobozi wa RPA Bob Rugurika yaremeye ko we ubwiwe azotanga ayo makuru, système nayo imwemerera kumukingira kuko bari bazi ko Nkurunziza atazokwihangana. Inkuru y'ababikira RPA imaze kuyishira ahabona, Nkurunziza yaciye ahaguruka arahira ararengwa ko akeneye kumenya iyo uwo Bob Rugurika yakuye amakuru, ko atahavuze bamugandagura kugira ntihagire usubira kuyubira kuri iyo dosiye. Amakuru amaze gushikira Hussein Rajabu aho yari mu Mpimba, aca abwira abari bazi iyo dosiye muri système ko kugira Bob Rugurika ntiyicwe bobanza bakareka agapfungwa kugira habanze higwe inzira nshasha zo kumukingira no kwizigizayo abo bose boja mu gikorwa co kumwica. Romeo yaciye asaba ko bamurungikira Bob Rugurika mu Mpimba kugira babanze bayage, amusigurire ibiharuro n'imikenyuro y'ivyariko birategurwa, nawe amenye uko yifata ntahave asanga aguye mu mitego y'aba na bariya. Bob Rugurika yarasanze Romeo yamwiteguriye ku Mpimba, nk'uko yakunda kuvuga ko ibohero rya Mpimba ari ibiro Nkurunziza yamuhaye byo guteguriramwo imikenyuro yo kumukura ku izosi ry'Abarundi. Mu Mpimba Bob Rugurika yakiriwe n'abantu babiri ba Hussein Rajabu nk'uko biboneka kuri iyo foto, umwe yitwa Colonel Reme, uwo yari mu bumafu bwa Bob Rugurika, hamwe n'uwitwa Ndinde canke Ribarakare, uwo ari mu buryo bwa Bob Rugurika. Amaze gutsigurirwa uko ibintu byifashe, ngo haciye hategurwa uko Bob Rugurika ajanwa mu ibohero rikuru rya Muramvya. Imvo ngo kwari ukugira ntihagire amakuru amenyekana ko yoba azinanye na Romeo. Ikindi ngo mu ibohero ry'i Muramvya hariho abajejwe umutekano ba système benshi ku buryo hari hizewe ko ataco azoba. Isoko ryacu riti hamaze kwigwa ivyerekeye umutekano wa Bob amaze gusubizwa umwidegembyo, système yarateguye abahoze ku rugamba démobilisés baja gukora ihimiriza mu banyagihugu bo mu ntara ya Bubanza, Rirare, Muramvya n'igice ca Kayanza kugira bazosidukane n'iyonka baje kwakira Bob Rugurika nko kwereka Nkurunziza ko atsinzwe. Yavuze ati système iyo ishaka gukora ikintu igicisha mu nzira zifise ishusho itari uwari we wese apfa kumenya ko ari abari mu butegetsi babikoze. Ngo nk'iyo hari umuntu azwi bashaka kurekuza ava mw'ibohero, barafise inzira babicishamwo bikabanza bigasamirana mu binyamakuru n'amashirahamwe mpuzamakungu kugira abo muri système begereye umukuru w'igihugu bamutere ubwoba bisunze igitsure c'amakungu abone kurekura uwo muntu, canke ngo bigacishwa mu nzira y'uko uwo muntu aremvye canke bisabwa ko aja kwivuriza hanze y'igihugu, gutyo abo muri système bagaca bereka umukuru w'igihugu ko uwo muntu asohotse igihugu atazosubira kugorana nk'uko yoba ari aha mu gihugu. Ngo nayo ahandi ho uwari azi Nkurunziza nta makungu yari kumuremera ngo arekure aba canke bariya, ngo ikimenyemenye amakungu ntaco atakoze kugira ahebe ikiringo ca gatatu, ariko vyaranse kuko système yo yari ifise ibindi biharuro. Hamaze gufatwa ingingo ko Bob asohoka, abanyagihugu barateguwe, niho hasohoka asanga yamaze kuba icamamare. Ikindi catangaje benshi cane ngo Romeo yavuze ko kwari kumuha agashimwe kuba yaremeye. Yemeye kwakira idosiye ya barya babikira iremereye nka kurya kandi azi ko ishobora kumuhitana, ariko akemera kugirira icizere système kandi azi aho igeze, atazi aho igeze. Ngo Bob Rugurika amaze kubona ibitangaza système ishoboye, ko by'ukuri aho benshi bibaza ko igihugu gitwarirwa atariho gitwarirwa. Yarashatse gutanga umuco ku byo yabonye muri urwo rugendo rwiwe rwo gucishwa mu ibohero, akavuga ko atari apfunzwe ahubwo yariko ariga. Mu ntahe yiwe kw'iradiyo RPA amaze gusohoka, Rajabu ari umugabo, kuko ngo ukuntu yamwakiriye mu ibohero rya Mpimba yasa n'uwuzi ko aza kujamwo, kuko yasanze ngo bateguye ibyankenerwa byose. Ngo Romeo yahavuye asaba Bob Rugurika yoreka gushira hanze amabanga y'uko système ikora kugira abansi bayo ntibahave bamugirira nabi. Abo bansi nabo, nk'uko amakuru adushikira abivuga, ngo ni bamwe mu banyamacakubiri biyitirira ubwoko bw'Abatutsi bababajwe no kumva Bob atabarwa na système irimwo abo muri CNDD FDD. Bamwe muri abo ngo baranditse mu kinyamakuru cabo Iwacu bavuga bati: "Ntituri Bob Rugurika canke ntituri kumwe na Bob Rugurika", mu gihe Abarundi isinzi bari bafatanije nawe ku vyapa vyavuga biti: "Turi ba Bob Rugurika twese". Izindi nkuru zidushikira zivuga ko kuva ubwo Bob Rugurika yaciye aba umwizigirwa wa système, ku buryo ari mu banyamakuru bahabwa amakuru y'ibanga iyo hari imikenyuro système ishaka gukora, ayo makuru amaze kuja ahabona, akaba ariyo mpamvu benshi bemeza ko n'ibyo amaze iminsi avuga bijanye n'urupfu rw'umuhisi Petero Nkurunziza yoba afise amakuru ahambaye cane kandi yaba yarahawe n'abo muri système, aho nyine Bob Rugurika ari we munyamakuru wa mbere uronka amakuru ahambaye cane yo muri système ya CNDD-FDD, akaba ariyo mpamvu benshi bemeza ko ibyo yavuze ko azi ibijanye n'urupfu rw'umuhisi Petero Nkurunziza, kandi akavuga ko Perezida Evariste Ndayishimiye yabigizemwo uruhara rukomeye cane, vyoba ari ukuri, kuko amakuru afise ni amakuru yakuye mu isoko rihambaye, kandi ni amakuru nyine yahawe na bamwe mu bategetsi bakomeye cane bakomoka mu mugambwe uri ku butegetsi. Banywanyi bacu, ni ngaha duciye dusozerera amakuru twari twabateguriye. Ico usabwa nta kindi, ni ugufyonda kuri s'abonner kugira ngo uko dushizeho amakuru n'ibiganiro bene nk'ibi ujye uba uwa mbere mu gushikirwa nabyo. Ibihe byiza nibyo ndabipfurije, banywanyi bacu.